Ada satu hal yang selalu hadir di setiap momen Piala Dunia. Bukan trofi, bukan pula berbagai gol yang spektakuler, melainkan sebuah lagu. Lagu yang diputar berulang kali di stadion, di televisi, di radio, di mall, hingga di warung kopi. Lagu yang jadi soundtrack dari jutaan kenangan para penggemar sepak bola di seluruh dunia. Menariknya, tidak semua lagu resmi Piala Dunia berhasil dikenang publik. Banyak juga yang menghilang begitu turnamen berakhir. Namun ada beberapa lagu yang justru hidup jauh lebih lama dibandingkan ajang Piala Dunianya sendiri. Bahkan puluhan tahun kemudian, hanya dengan mendengar beberapa detik nada pembukanya saja, orang langsung teringat pada euforia Piala Dunia. Kali ini kita akan membahas 4 lagu Piala Dunia yang paling populer sepanjang masa. Bagaimana lagu-lagu itu lahir, mengapa bisa begitu sukses, dan fakta apa saja yang tersembunyi di balik lagu-lagu itu. Mari kita mulai dengan yang keempat terlebih dahulu. Tahun 2014, dunia sepak bola tertuju ke Brazil, negeri yang disebut sebagai rumah spiritual sepak bola. Untuk menyambut turnamen tersebut, FIFA memilih lagu berjudul We Are One. Lagu ini dibawakan oleh trio internasional Pitbull, Jennifer Lopez, dan Claudia Leite. Secara musikal, lagu ini memadukan musik pop, rap, dance, dan nuansa samba Brazil. Tujuannya jelas, menghadirkan suasana pesta khas Amerika Latin. Meski sempat menuai kritik karena dianggap kurang Brazil dan terlalu berorientasi pasar internasional, lagu ini tetap menjadi hit global. Video musiknya ditonton ratusan juta kali dan jadi salah satu lagu Piala Dunia yang paling dikenal generasi modern. Dalam Piala Dunia 2014 ini, Jerman keluar sebagai juara. Yang menarik, Jennifer Lopez sempat dikabarkan tidak akan tampil pada upacara pembukaan karena adanya masalah produksi. Namun pada akhirnya, ia tetap hadir dan tampil di hadapan miliaran penonton di seluruh dunia. Hingga hari ini, We Are One masih sering muncul dalam kompilasi lagu olahraga terbesar dekade 2010-an. Lagu yang ketiga, kita menuju ke Afrika Selatan saat jadi tuan rumah Piala Dunia 2010. Kalau ada lagu yang bisa disebut sebagai lagu rakyat Piala Dunia 2010, mungkin inilah jawabannya. Waving Flag, karya rapper Somalia Kanada, Kenan. Menariknya, lagu ini sebenarnya bukan lagu resmi FIFA. Versi aslinya dirilis pada 2009 dan berisi kisah perjuangan hidup Kenan yang tumbuh dalam bayang-bayang perang saudara di Somalia. Namun menjelang Piala Dunia 2010, Coca-Cola membuat versi baru yang disebut Celebration Mix. Liriknya memang diubah agar lebih berhubungan dengan sepak bola dan semangat persatuan dunia. Lagu itu kemudian digunakan dalam kampanye global Coca-Cola untuk Piala Dunia. Hasilnya luar biasa. Waving Flag diputar hampir di mana-mana. Di iklan televisi, di radio, di stadion bola, di tempat nongkrong anak-anak muda, bahkan di negara-negara yang tidak lolos Piala Dunia sekalipun. Banyak penggemar sepak bola sampai hari ini menganggap lagu ini sebagai soundtrack sejati kejuaraan Piala Dunia 2010 yang kala itu dimenangkan oleh Spanyol. Anggapan itu bahkan masih sering muncul dalam diskusi komunitas sepak bola bertahun-tahun kemudian. Yang membuat lagu ini istimewa adalah pesannya. Di balik irama yang meriah, Waving Flag sesungguhnya berbicara tentang harapan, tentang perjuangan, dan kebebasan. Mungkin karena itulah lagu ini terasa lebih emosional dibanding banyak lagu olahraga lainnya. Yang berikutnya, yang kedua paling populer, yang justru adalah yang lebih lawas. Kita menuju tahun 90-an akhir. La Copa de la Vida memang begitu mendunia saat itu. Padahal penampilan Ricky Martin pada final Piala Dunia 98 dianggap sebagai salah satu pertunjukan musik
paling berkesan dalam sejarah turnamen bola paling akbar sedunia itu. Tuan rumah Prancis akhirnya menjadi juara dalam event ini. Irama Latin yang energik serta penampilan panggung yang penuh semangat membuat jutaan orang langsung jatuh cinta. Banyak sejarawan musik bahkan menilai kesuksesan lagu ini turut membuka jalan bagi ledakan musik Latin di pasar internasional pada akhir 90-an. Tak lama setelah Piala Dunia berakhir, Ricky Martin berubah menjadi superstar dunia. Dan hingga sekarang, bagi banyak penggemar sepak bola, La Copa de la Vida tetap menjadi standar emas lagu Piala Dunia. Lagu yang bukan sekadar soundtrack turnamen, melainkan sebuah pertunjukan global yang mengubah karir seorang penyanyi. Dan di posisi puncak alias di posisi pertama, mungkin tidak ada perdebatan lagi. Inilah lagu yang begitu mengesankan dan paling dikenal di dunia. Waka Waka, sebuah lagu yang nyaris identik dengan Piala Dunia itu sendiri. Dibawakan oleh Shakira bersama grup Afrika Selatan Freshly Ground, lagu ini jadi lagu resmi Piala Dunia 2010 yang digelar di Afrika Selatan. Apa yang membuatnya begitu istimewa? Pertama, musiknya. Waka Waka memadukan pop internasional dengan unsur musik Afrika sehingga terdengar segar, unik, dan sangat mudah diingat. Kedua, koreografinya. Di seluruh dunia, banyak orang meniru gerakan tari Waka Waka. Mulai dari anak-anak di sekolah, orang-orang di kantor, di pusat perbelanjaan, hingga flash mob massal. Ketiga, momentumnya. Piala Dunia 2010 adalah Piala Dunia pertama yang digelar di benua Afrika, dan lagu ini berhasil menangkap semangat tersebut dengan sempurna. Secara komersial, pencapaiannya juga luar biasa. Pada tahun 2025 lalu, Guinness World Records mencatat Waka Waka adalah lagu Piala Dunia yang paling banyak diputar di Spotify dengan lebih dari 1 miliar stream. Video musiknya juga telah ditonton miliaran kali di YouTube. Bahkan banyak media menyebutnya sebagai lagu Piala Dunia paling sukses di era digital. Menariknya lagi, sebagian melodi lagu ini terinspirasi dari lagu Kamerun berjudul Zangalewa yang populer pada era 80-an. Jadi ketika dunia menyanyikan Waka Waka, sebenarnya ada jejak sejarah musik Afrika yang ikut bergema di seluruh penjuru bumi. Waka Waka, zamina mina zangalewa, adawa, Setiap 4 tahun sekali, dunia mungkin berganti pemain, berganti juara, berganti generasi. Namun, lagu-lagu terbaik Piala Dunia memiliki kemampuan yang unik. Mereka mampu mengabadikan sebuah momen, karena pada akhirnya Piala Dunia bukan hanya tentang siapa yang mengangkat trofi, tetapi juga tentang lagu-lagu yang membuat miliaran orang bernyanyi bersama. Dan mungkin itulah kemenangan terbesar dari sebuah lagu Piala Dunia. Demikian kawan-kawan kisah kita kali ini. Sampai jumpa dengan kisah-kisah lainnya.